Allt sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Jú, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Það voru leikir í fyrst til karla líkt og við tölum fyrir kvöld. Og ja, það voru nú skemmtilegir leikir heldur betur en ja, línan komin Hjalti Þór Viljónsson sem þjálfari Fjölnis í fyrst til karla. Þeir sitja í öðru sæti deildarinnar. Heill og sæll félagi. Já, blessaður. Hvernig hefur það? Ég það bara fínt. Herðu, það má segja að þessi fyrstu deild karla, hún eiginlega alveg óútskýranleg hvernig ósköpunum leikir geta endað og svona með við svona stöðu mála, hvernig hún bara leiku sig? Já, sko, endurinn á þessu deild rosalega skrítin. Mm-hmm. Það sem að náttúrulega valsararnir áttu séns á að skáka að hattamönnum. Síðan náttúrulega tapa þeirra mát okkur og móti Hamri. Mm-hmm. Og síðan Breiðablik vinnur okkur og vinnur svo Hamar og þetta allt svona einhvern veginn í kross. Já, nákvæmlega. En það samt orðið ljóst svona hvaða lið fara í úrslitakeppnina og það eru þið og Valur og Blikarnir og Hamar. Já. Má ekki segja þetta sem er svolítið bara ný deild sem að hefjast núna eftir lokaumferðina? Jó, þetta bara nýtt mót, bara svolítið. Já. Ég meina við spilum móti Hamri núna og ég meina það eru miklu meiri kraftur í þeim núna heldur en við spilum móti þeim fyrir í hérna vetur sko. Mm-hmm. Allt annað sjá liði sko. Já. Leikurinn í kvöld, þar, já, svona, samkvæmt tölfræðin sem að horfa á að þá leit út eins og Hamar væri, já, svona, hafi verið að leiða svolítið tíma. Já, þeir voru raunni. Sko í fyrra álík leitu þeir lunganlega, eða þess bara megninu til. Mm-hmm. Við byrjuðu reyndar, hvað, 18-8 eitthvað hlux. Mm-hmm. Og síðan komu þeir tilbaka og leitu hérna framan á fyrra álík. Og hérna við voru svolítið svona á hælunum varðanlega. Mm-hmm. En þeir hýttu rosalega vel, við vorum með eitthvað í kringu 60 brot fyrir utan tryggjastæni lína, þannig að það erfitt að kofera það. Já, nákvæmlega. En... Já, það allan orðið svona ljóst að þessi liður komuna, en loka umferðin, hún fer fram bara núna, já, bara núna á föstudaginn eða ekki? Jú, það á föstudaginn. Já, og, já, það nú þannig að þá það, já, það Hamar og FSU sem að hefur engin áhrif því að Hamar konir áfram. Já. Í að Fjölnir, það hefur ekki heldur nein áhrif og Jó. Vestri Valur, eða hvernig virkar það? Nú það náttúrulega Fjölnir og Valur í öðru og þriða. Já, þetta rauninni þannig að ef við vinnum í að, mm-hmm. þá tryggjum við okkur annars veldi. En annars geta valsararnir tekið af okkur sem þetta annars veldi. Já, einmitt. Og Blikar eiga jafnvel möguleika því ef að já, Valur myndi fara illa að geta vestri, þá eiga Blikar jafnvel möguleika því að fara upp í þriðasæti eða? Ég held ekki, ég ekki alveg 100%. Nei? En það sko, valsararnir eiga náttúrulega tvo leiki eftir, eða tvo leiki á myndi vestra. Já, já. Á Ísafjörði. Já, ok. Þannig að spurning að þið tapa báðum hvort að þið hafi séns í veta ekki alveg. Mm-hmm. Nei, nei. En hvernig hefur fundið svona fyrst deildin spilast hingað til? Sko, þetta var náttúrulega, já, fyrir árum og þá voru þetta svona eila fjöli sem voru svona, fannst mér svona sterkust. Mm-hmm. Og síðan fannst mér bæði vestri og Hamar taka mikið kipp eftir árum og og hérna og bara voru við virkilega spræk. Og ég svona, þetta var bara spurning hvort að vestri eða Hamar myndi taka fyrsta sæti. Fannst mér. Mm-hmm. FSU reynda byrjuðu flottir. Já. Svo dróst eitthvað úr þeim? Já, það var svona eitthvað. Með hörku náttúrulega Kana. Mm-hmm. Bara virkilega góðan og svo náttúrulega erum með Ara og hérna Hlín Reyns. Mm-hmm. En mann taka síðan meira. En aðeins að fjölnisliðinu, já það lítur allt út fyrir að mikill metnar í að er stefnan að fara upp deildu, nú eru þið konni með, já, tvo kanna og þið náðu að halda hana, mest megnis öllum uppeldum og flottum leikmönnum, hana, öllu efnilegu leikmönnum ykkar hjá ykkur? Já, við náttúrulega ætlum að fara upp í fyrra og hérna, við erum að krössum svolítið sjálfur, þetta er svolítið, fannstu okkur svona okkar að kenna í rauninni? Við áttum í raun að fara upp í fyrra, á okkar mæti náttúrulega. Já. En hérna, þannig að það var bara ákveðið að taka bara annars lag og hérna koma liðinu upp það sem að okkur finnst það annars lagi að vera. Mm-hmm. Þannig að menn voru til í það og við bara hérna sömdum alla leikmenn og hérna, heldum í raun í kjarnanum og heldum Colin mm-hmm. sem kanna. Já. Síðan bættu við núna, ég rétt eftir ráðum út Markus og náttúrulega Þorsteini, Steina. Já. Við erum konum með nokkuð þéttan
þettan hóp sko. Hvernig það, já, hvernig virkar svona fyrir almenn áhugamann sem þekkir ekki regluna? Ef þú ert með tvo kana, máttu bara hafa hann einu sinni í hóp hverju sinni? Eða, þú mátt ekki vera með kana á bekknum eða hvernig virkar það fyrir Jó, ég má vera með, sem sagt, ég má vera með báða kanana í leiknum, mm-hmm. en bara inn á hverju sinni. Já, í einu, já. Já. En mitt, já. Þannig, og það hefur bara reynst ágætlega eða ekki? Jú, bara reynst bara mjög vel. Mhm. Ég gekk mjög vel upp í, í kvöld og eins og maður DFSU og Selfossi, þetta leik. Já. En þá aðeins að fjölnisliðinu aftur, hvernig svona, já, nú þetta ekki loksins búið að leysa úr þessu æfinga aðstöðuleysi, var þetta ekki alltaf til skipti svona handbolti og körubolti þarna í Dalhúsum? Jú, ég alltaf runni fárælega þess að þetta sko. Við, hérna, ég vil degu við leikja á föstudí mm-hmm. og við fáum ekki svona æfingatími í húsin á fimmtudag. Já. Við erum í rýmaskóla þá mm-hmm. og eins og þriðutum að þá erum við ekki með æfingu. Já. Og þetta svona, já, sem betur verið þetta búið að leysa þetta en hérna, þetta búið að vera náttúrulega svona í, já, 3-4 ár, sko. Mm-hmm. En þetta verið háað okkur töluverð. Já, okkurlega. Bæði náttúrulega handbóltanum og, og körfunni, en nú handbólti farin upp og við ætlum að, að hérna fara sem lið. Já, nokkurlega. Þannig að það verður gaman að sjá það, það verður fjölnir í Já, Dóminus deild Karla og Ólis deild Karla næsta ári, eða ekki bara? Jó, við bara ætlum að gera okkar til að fara við. Mm-hmm. En svona lokinn að hvernig sleppt já, ef þú myndir svona gíska farið í úrslit, þú eru eitthvað að veðja það, hvort þú myndir þá fá val, breiðablik eða hamar eða eitthvað svo leiðis? Nei, ég, náttúrulega, sko, ef við vinnum í að þá fá við hamar. Mm-hmm. Og ég veit ekki, það skiptir núna engu máli, þessi fjögur lið finnst mér bara að vera ótrúlega jöfn og góð. Já. Og þetta verður bara virkilega skemmtileg úrslitakeppni. Þannig að hausinn þinn verður á fullu í bleiti í taktík og fleira. Já, á, já, það verður bara svolít. Ég verður bara að fá frí í vinninni. Já. Það verður bara svolít. Nákvæmlega, einmitt. Hjalti, þú voru þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og gangi ykkur sem allra já. Best. Takk svo Bestu þakir. Takkilega. Já, fyrir hlustandi að við glendum að koma inn á því Höttur eru náttúrulega konir upp í deild þeirra bestu Þeir endur á tóknum með 40 stig Annars það svo fjölnir í öðru sæti Valur í þriðja, breiðabliki fjórða og Hamar í fymta Og verði þetta að loka staðan Þá er það fjölnir Hamar og svo Valur breiðablik En sem að keppast að komast í deild þeirra bestu En síðasta umfyrir fer fram núna á föstudaginn Það Höttur og breiðablik klukkan 6:30 á Egilsstöðum Svo það Hamar FSU í Hveragerði, alvöru slagur þar, kortir yfir sjö í að fjölnir og vestri valur, þeir leikir hefjast allir kortir yfir sjö. Það held ég nú, við ætlum að fara núna yfir í hestamennsku og línuna hér innan skams það Jakob Svavar Sigurðsson afreksknabbi. Það slagdæma tölt núna í meistaradeildinni í hestaíþróttum, sintamann í deildinni og það verður núna á fimmtudaginn næstkomandi. Sigurverðin í fyrra var Árni Björn Pálsson. Á skímu, en hann var á skímu frá kvistum og hann fekk átta einkun svo var hann, Jakob Svavar Sigurðsson sem var í öðru sæti á Glóriu frá Skúfslæk með 7,83 og svo var það Bergu Jónsson á Kötlu frá Ketistöðum með 7,71 Hinrik Bragason var svo í fjórðu á Pistli frá Litlubrekku með 7,54 Ísólfur Líndal Þórsson á Gulltoppi frá Þjóðshaga með 7,17 og Sigurbjörn Barðarsson í sjötta og spóa frá Litlubrekku með 6,38. Far ekki langt. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Ert þú í rekstri? Kynntu þér símkerfislaust